ano. Ito nga, Tumago. Yung si Sar Ong Ming, yung warang siglan. Huli ako kadali. Ito, maiit lang ako. Pakakadit mo, ano yun ang para live? Ayos. Naka-live ka na ba din? Yun na, sumagot ka. Pero viewers naman dyan. Yun na, Ton. Yun na. Ton, ang basta. Yan ang viewers pa din. Boss, mag-aduan ka daw dito sa sa Precious. Sa Precious, sige, aduan, Precious. Sige. Sige. Tama. Gilid pa gaano, Are, hindi din? Hello. Hey. Ton, basta. Pero yun na, papakinugdog, galit lang. Ikan eh, alam mo na nga eh. Relax lang nga ni. Relax lang. Ay, ano namin. Yung una. Ready, shoot? Puro lang bagang presyo. Picture tayo mo. Soy! Ben! Ben! Hey! Kusog pag kayo ng burahaw. Kusog pa kayo kurang ko rin diyo, ay. Yan. Team. Sa pa yan walang burahaw. Diyos, ano, kare. Zero, number 5. 5. Number 5. Nine. Mira. Oro ka mo? Ano naman yung sound? Tanggal na naman yan. Ako na naman magbase. On the semifinals! Semifinals! Sino mananalo dito? Papasok sa championship! Ano? Semifinals! Mawaginap ang Senlag. Brand new car. And 1 million pesos! Click na, basta totoo. Kung kabaga, Kung kamaga.
Fighting! Hindi pa, hindi ko na kayo. Una, oh. Basket count. Doyos. Basket count. Number. No. 26. Basket. Puntos number 3. Mark Envioso! Two points. 7-2. Lebron James. Mama Gaming. James number 8. Number 6. Lebron James number 8. Lebron. Jamil. Malibang labas. Basket. 8-2. Shout out, Ivan Florendo. Kaming. Pangit. Lebron. Jersey number 22. 22. Foul. First personal foul. First team foul. Gamitin mo yung mic natin. Ayan, nalaman na rin. Hirap. Gina. Maluyang bomba. Wala. 4-2. Ito rin. Dos yan ang araw, no? Yun ang araw, ano? Indio! Presyo! My foul. Jersey number 69. Second personal foul. Third team foul. Stop. Oh, what a play.
Reserve! Sab, sab. Reserve sub. Okay, foul. Sab. Lata, pariport na, lata. Alat lang. Relax. Relax lang, ani. Sani. Technical. Biro pa lang. Well, 4. Malayo. Napasa sa maling tao. Ayaw na, ako ng sogma. Wala na yan. Either to. Wala lagi pong lugo. Time out. Time out! 14, no? 14-4. No, final score. Okay. Dahil nahiling ka na. Zero goal game. Tingnan naman doon. Magagawa kita. Jersey number 12. First personal foul. Second team foul. 13 foul da, 13 foul. 13 foul da, idol. Udah, ma-report lang. Udah lang, boss. Udah lang.
Bagal. Katamat. Substitution, ref! Potoseco. Isa pa nga. Sila singkawat ang daradagan. Ano, pinambak na. Anis. Grabe to, boy. Nagrabihan doon si taga-tambahan. Dahil minamati. Android ba gato? Kaya mo si Sarye. No. Eight, 19. Easy 2 points. Penalty. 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 Sir, penalty sir, penalty. Substitution, ref. Penalty na kita. Yan pala nag-in-charge lang pala naman. Pero sa'yo, muna yung palang 9:21. Yes. Oras na sila. Aircon pala. Turbiling. Jersey number. Jersey number 9. Hindi ka Number naging 9. First personal foul, penalty. One minute and 21 seconds. Sampo kalamangan. First quarter, plus 12. Thank you.
Pinalobo na lang. 30! Ten! 10 seconds! Good to cut to. Paraglaw po, sir. $19.27. Bang, bang, 1, 2, 3.
28. Obian. Siguro ba ang ano, tagon? 23-30. Ito kalamangan. Nabalbaga rin Dominio. Paul! Paul, jersey number. 27. 14 to shoot. 14. Ayan na, nakinakulog na. Seven to one. Ah! Asab. Gelaw. Third na, 69. Third na. 31. 23. Pinina mong hayop ka. Pabangit ang puta. Ano, magdala ka na lang sa live. Second. Second personal foul. Second. Second team foul. Number ano? Number 22. Luwas na sa first. Kakarungan yan. Apat. Up na. Sab, sab. Buwas sa first. Number 69, fourth personal foul. Fourth. Ay, apat. Pinapol yan. Zero, 27 na 69 Chicago. Tulo pa lang. 27 naman, 27. Second personal foul. Tapos, pinang team foul na naman, ano, Apat. fourth team foul.
25. Bako, 39. 39, sir. Luwas na first quarter eh. Subak ko yung makasaro. Sunod na naman mo yan, di ba? Dali pa man ako, hiling-hiling sa live mo. Sa mga bossing. Second quarter. Gusto niya naman. Okay ko lang mga bossing galing Dapat. Gaskin. Hey! Nagdalang ka subod, ma? Nagdalang ka subod, ma? Hey! Pagkamalan ako doon si Boy Puyaktog sa Gaskin namin. Papadaan to kung tanganin maliwanagan ka. Kaya nga, nagsaro tuman, tapos Yun na. saro tuman, tapos saro. Maliwanag kay Brian, sir ko pa din. Duwa sa second, tapos duwa na. After the ball game. Remaining time, 5 minutes and 26 seconds. Basta. Ayun. Number 24, pira. Second personal foul. First team foul. Baliktad lang ito. Basket. Viewers niya pa din. Naglawan saro. 26 na. Basket. 27-39. Ayaw, 39. 57-39. Good job, good job. 10 to 10 to shoot. Makadalan ko ang tawag kong trade. Head. 33. 33. First personal foul. Penalty, penalty. Penalty. Penalty na, penalty. Love ka po? Shout out to Mr. Francis Soñate watching. Dayo baga boss. Job.
ba kulang eh, ano? Wala man ba ito? I-addis na. Wala lang tula. Kadrakula kami. Nagtataram sa dyan sa baba. Mabot ka man, oh. Yan o. Ito ko kung lang ako na dyan. Sab. Dun sa lahat. Pirang time out. Pero na time out. Time out, sir. Time out. Mayo na, mayo na. Ay, ka na dati. Second quarter yan, ano? Sige na, kung tula na itong bukin. 31. Precious warning of the league. Jersey number 31 of Precious. Warning for delaying the game. Buha ka man lang, sir. Let's go. Si Manay man. Kaya mo pa rin yung sabi. Nakataka ko pala nito. Madala. Kailan po, sir? Pagkakalo, sir. Na-deflect, sir. Warning na. Nakapaul.
Bonus. Ang ka ng bayan. Lima. Foul! 19, jersey number 19. 19 ka, no? Yeah. First First. personal foul. First team foul. Foul, jersey number 5. Lucky. First personal foul, second team foul. Lance Lomeda. Kailangan ka rin ng bawi. Fast play na. Number 28. Tira. Number 28, second personal foul, third team foul. Ha? Sa precious. Anong first? 28 for pa. First ko pala, first. First time. Personal foul. Ayan. Rico Quantum Manager. Second, number 12.
47 sa'yo na ano? 47. 47 lang. Third na to. Number ano? 12. Jersey number 12, third personal foul. Pirang, ano, team foul? Fourth team foul. Fourth team foul. Coach. Third na si Gakpo. Perfect ang yan. Perfect. Lang complete. Time out, time out. Baman. Dua na kayo, dua. Second personal foul. Sino ah?
Ayaw to na ito yun. Hiling-hiling ka, sir. Ayaw to na ito yun. Penalty, penalty. No, penalty, penalty. Ano ba, may gusto mga tito. Best defense. Habol ba? Ino! Go team, penalty. Sab, sab, Pinaglaw, sab. sir, pinaglaw. Kari. Okay. Ano to? 3 point? 3 point to? Hindi, team foul yun lang. Parehas na penalty ano? Hindi ko ginagawa siya. Pero $68, $54. Natuwa na yan. Like Papa? 68, 54. Ay, Hi guys. meron na lang tayo mo. Direct to tayo muna na. Natagal na. Bilis mo.
Jersey number 12. Penalty na, penalty. Ibasar mo na. Penalty. Penalty, penalty. Red, penalty, red. Palaglaw na, palaglaw. 52 seconds. Pakiclear mo ka rin, Mikey. Oh, jersey number 22. Kapira na yan.
kayo diretso. Ay, Kahit ka nag-basket pa kayo. Malupit, malupit. Paintingan ako. 80 sir, 80, 60, 90. 80, 60 ba yan? Kaya ano? Okay. Sab, sab. Ayan. Borneo. Mana, nakasira. Oy, 69. 76. Wala. Pero team polo dyan. Second. Ha? Second, tigduwa. Tigduwa. Yes. $85. 69.
second personal foul, 14 foul. Naglaog to dahil. Ay, ay. Stop, stop. Rebound na! Stop. Shot clock. Time to shoot! Last 2 minutes! Shot clock. 10 to shoot! Ito pa.
Meron pang penalty, may pa. Ang namagi. 10! Aquino.